Цхьана ду интернет чохь ваххабистский течениеш ю, дуй хьуна, цара бах, ва йижарий, ассаламу Ӏалайкум, да, салам дала мегаш ду. Ну, вай Ӏадаташций, дуй хьуна, воккхачуьнга де дика деш, боьрша стаге де дика деш хилла ду-кх вай, дуй хьуна, хӀинца. ДоӀа ду-кх иза, де дика дойла бохуш дерг. Ассаламу Ӏалайкум бохуш дерг, маьрша хуьлийла бохург ду. Де дика дойла бохуш дерг, Дала де маьрша дайтийла бохург ду-кх иза. ДоӀа ду-кх иза. Ахь дийнахь сарралц магнитофон йиллина, «Доброе утро, доброе утро, вайн де дика хила, Ӏуьйре дика хила» боху бахарх, цуьнан цхьа а ял-мел бац. Керста нахера перевод йина схьаэцна ду и. ШолгӀа, и ма-ала аьлла ду Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏарбаша бусалба дин тӀе диллале, цара «Ӏим сабахьан, Ӏим масаан» олуш хилла. Ӏуьйре дика хила хьан, суьйре дика хила хьан. И ма-ала, Дала вайга «Ассаламу Ӏалайкум» ала боху аьлла. И схьаэцар муха ду, и салам юха хьаэцар? «Ва Ӏалайкум салам» аьлла, оццул дала деза, лакхий тӀехдалар мел бу хьуна. «Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ». Ахь «ва баракатухӀу» тӀе а тоьхчи, 30 сов ял ю хьуна. ТӀаккха хьуна уггара безам хилларг хьан хӀусамнана, хьан йоӀ, хьан йиша, хьан нана. Цаьрга а ца делла салам хьанна лур дара вай? Хьайн доьзалхочуьнга ца делла хьаьнга лур дара ахь, и безам хила безаш болу? Вайна юккъехь ялсамане яккха гӀерташ некъ и хилча, и безам вай кхио безар бацара, хӀунда ца ло вай салам? Хьажал, иза гӀиллакхах довла ца лаьа вайна, и гӀиллакх ду тардина вайна. И гӀиллакх ду моттийна. Дац шуна и, юкъадаьхна хӀуманаш ду уьш. ХӀилланца тилийна ду вай. ХӀилланца тилийна ду. ХӀинца и салам ма дала эца. Эца и тӀелоций вай? И махьалли вайна юкъехь ду шуна. И джаллаш ду. И дешна долчунна хаар ду.